Pamiarsa, ring rahina Anggara tanggal 10 Agustus né dibi, wilangan pasien padem sangkaning COVID-19 ring Bali kauningin kantun ageng. Wénten 36 krama Bali sané padem sangkaning virus inucap. Saking data Dinas Kesehatan Provinsi Bali, akéhan pasien padem inucap nénten madué riwayat penyakit penyerta utawi komorbid. Makatah 61 persen saking pawewehan pasien padem utawi wénten 22 diri. Ring pawedaranipun, makasami kabupaten kota nguningang pawewehan pasien padem sangkaning COVID-19. Janten taler adiri krama saking kabupaten lianan sané kajantenang padem. Penyumbang tiosan taler maweweh pinih akéh rauh saking Denpasar antuk kutus diri, raris Badung antuk pitung diri. Selanturnyané kauningin Tabanan antuk nem diri, Buleleng miwah Jembrana suang-suang ngawewehin petang diri, Gianyar miwah Karangasem kalih diri, Klungkung miwah Bangli suang-suang maweweh adiri. Dadosnyané wilangan kumulatif pasien padem ring rahina Anggara tanggal 10 Agustus kantos 2517 diri antuk 2511 WNI miwah nem diri WNA. Indik pasien padem sangkaning COVID-19 pinih akéh rauh saking Denpasar antuk 581 diri, Badung sama siki diri, Tabanan 376 diri, Buleleng 354 diri, saha Karangasem 191 diri. Selanturnyané wénten Gianyar antuk 170 diri, Bangli 158 diri, Jembrana 143 diri, miwah Klungkung 110 diri. Punika taler wénten 27 diri saking kabupaten lianan sané padem sangkaning COVID-19 ring Bali. Winata, Bali Post nguningayang.